Daudaun ne'e Ministériu Saúde deteta tan sidadaun na'in-haat ne'ebé pozitivu ba COVID-19. Sidadaun na'in-haat ne'e timoroan na'in-tolu no sidadaun Pakistaun na'in-ida. Tuir Komandante PNTL Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Henrique da Costa katak, pasajeiru sira mai husi estranjeiru, balun kumpre regras husi Ministériu Saúde hodi hela iha kuarentena, maibé balun halai diretamente ba sira-nia uma hodi fó ameasa ba komunidade. Tanba ne'e Henrique da Costa husu ba pasajeiru sira ne'ebé fila husi estranjeiru atu koopera ho ekipa saúde no seguransa, hodi lori ba hela iha kuarentena ne'ebé mak Estadu prepara, la'ós halai liu ba subar iha uma. Henrique da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira, segunda semana ne'e iha kuartél PNTL Dili hafoin enkontru semanál ho komandante eskuadra sira. Pasajeirus ka ema hirak ne'ebé maka iha fatin karantina ne'e hodi kumpre regras ne'ebé maka parte Ministériu Saúde fó sai i mós parte Ministériu Saúde fó sai i tuir mós padraun Organizasaun Saúde Mundiál. Ita iha Dom Aleixo ne'e, ita iha fatin haat, depois iha ita-nia Cristo Rei ne'e iha fatin ida, iha área Na'in Feto ne'e nian iha fatin ida, depois Vera Cruz ne'e iha fatin ida. Daudaun ne'e Timor-Leste rejista hikas kazu COVID-19, hamutuk na'in 13 husi númeru ne'e, na'in 10 iha Dili, na'in tolu iha RAEOA. Napoleão Xavier, Joviel da Costa, GMN.